Inkundla kamantyi eRandburg ifumanise ingenatyala Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema kunye nelungu lalombutho epalamente uGqirha Mbuyiseni Ndlozi. Inkundla igwebe ngelithi esisibini sinatyala lokuhlasela uColonel Johannes Venter ngethuba lomngcwabo wegqala lomzabalazo umama uWinnie Madikizela-Mandela ngo-2018. Umantyi uLieutenant ufumanise ukuba ngethuba esisibini samtyala uVenter ekungeneni kumadlaka se-Fourways Memorial Park kwiminyaka emine edlulileyo. Oku akuzange kwenziwe ngenjongo yokumonzakalisa. Even when the court carefully assess the version of the accused, the court finds that the accused version is reasonably possibly true. Therefore, I accept that the defense of justification is to be upheld and that the accused had no intent to assault the complainant based on the evidence which is listed above. Based on the reasons which is listed above, both accused is therefore found not guilty and acquitted of the charge of assault. UMalema noNdlozi bebemile kwelokuba bona babezikhusela nanjengoko bahliselwe isidima kwanyashwa namalungelo abo okuzilela eligqala lomzabalazo. Ngaphandle kwenkundla baxhasi be-EFF baphume ngendlu beyokumamela esi sigwebo kwaye basamkele ngezandla ezishushu. We defeated white supremacy, we defeated racism, because that's who we are. Ukanti umbutho we-AfriForum kunye negunya abantu lezotshutshiso azifumanekanga kwangethuba kuba ziphawule ngalomba.